manatu o le a avea lou faatauvaa e fai ma fofoga taumoli e le gata i le Afioga i le sui usufono, Laauli ma Aitoa, faapea foi le Afioga ia Auala Tovia Vesi, ia ma lou nei foi tagata faatauvaa. Ou te faatalofa atu ai ma faafeiloai atu i le mamalu foi o tamaitai ma alii mai vaega eseese o media, o outou foi o lo o avea ma fofoga e faailoa atu ai i le mamalu o le atunuu ia lea tala ma lea talafou, ia mo le latou silafia foi. E manatu la, o le faamoemoe i lenei aso, ona ua tele ni fesili o lo outou tuufesili mai ai, ina ua outou faafofoga foi ina ua maea le fonotaga a le Palemene. Sa faia i le vaiaso lenei. Lea sa outou faafofoga ai, sa agia ai i saunoaga a le Afioga ia Laaulialemalietoa ia le mataupu le e uiga i le petition. Ou te manatu o le a avea au ma sui o maua Mauava. O e na o le faamoemoe a le petition, o maua na toalua na amataina lenei faamoemoe. E le i i ai se aafiaga o le Afioga i le sui usufono. O le mea lea e tatau ona matou tau atu. E le gata i le amatalia o lenei faamoemoe, ae e ao foi ona matou tau atu ia mafuaaga. O upu masani a le atunuu e le falala fua le niu. So o se mea e tupu i le tatou atunuu e i ai le mafuaaga. O le uiga lena o le faamoemoe pei ona maua ai mai Mauava, ia faatasi ai ma le Afioga i le sui usufono. Ina ua taatia mai le Tulafono lea o Teuteuga o Faiga Palota i le 2020, lea sa valaaulia ai ia le Komiti Faapitoa Palemene, valaaulia ni a latou molimau. O a foi ni mataupu e silasila i ai le atunuu, ona faaali lea o ni o latou finagalo pe lagolago pe tetee. O maua la maua, sa agai muamua i le Komiti lea. E fai le ma appointment, ona matou talanoa lea ma le Komiti. E faaali lo ma le lagolagoina o se vaega o le Tulafono. O le vaega o le Tulafono lea na ma finauina i ni mau i luma o le Komiti. Mulimuli ane se i fai lea o sau faamatalaga e uiga i le petition. A o auala ia o Tulafono Tau Faaofi, e muamua valaau e uma loa le first reading ma le second reading, ona valaau loa lea o le atunuu e avatu o latou mau. O le ala lea na mauia muamua ma Uava. O le vaega o le Tulafono Tau Faaofi, clause 3 po o le vaega 3, o le section 8, o le Principal Act. O lo o i ai le faaupuga bracket C, omit religious contributions in the definition of monotaga. O lo o i ai le Tulafono tuai, agavaa o le sui tauva e alu ai i le palota. Taatia la isi agavaa ia e, ae pau lava lea o le agavaa, ua ma manatu, ua tatau ona fai i ai se ma manatu. Na muamua la ma asaina le Ofisa o le Komiti e faaali ai le ma tetee. Tele lava auala, se taimi ia ona avatu lea o mafuaaga tusitusia mo lo outou silafia. A o le faavae o le matetee i le vaega lea o le a teuteuina o le a aveese ai le monotaga faalelotu i agavaa o le sui tauva. O le a le taulia le monotaga po o le tautua faalelotu, ae amanaia na o le tautua faaleaganuu, faamatata. O le a fuafuaina o le mataupu lenei, ona masiaki loaina lea o le faavae. O le faavae, pei ona outou lausilafia, o lo o matua laualuga ai ia le mataupu nei, e le gata i le tu ma aganuu faa-Samoa. Au faatauaina foi lea faatoa uma nei le teuteu le faavae, matua faatauaina ai faavae i le Atua Samoa e tusa ma tu ma aganuu faakerisiano. O le matalatalanoa la ma le uso ia ua ou fai atu. Faaletonu le mataupu. A silasila i le mea na faataatia mai o tatou tuaa ua lago mai tiasa, ina ua amata na oo mai le talalelei i Samoa, ia ua faatepa i le mea na ala ai ona, pe afai o lea tatou te talanoa i le aganuu. Afai na sue malo Malietoa ma sua ia Nafanua, lea tatou te iloa le tala tupu. Fai mai le tala Nafanua ia Malietoa ma Sua, talofa. Ua uma atu ao o Malo, ua uma atu iu o Malo. Ae faapenei, tali i lagi se ao o lo oulua Malo. O le a le uiga o lea mea? A tou, ae tatou vaavaai i ai, o Nafanua o le, o le itutau, e le i iloa e Nafanua se, se Atua. Ae ua faagaganaina e le Atua le tagata na te le silafia le Atua, Samoa tali i lagi se ao o lou Malo. O le a le taimi na fai ai le mea lea? 1830, taunuu le Talalelei, aumai e Ioane Viliami. Tele ia o le va toeitiiti pe 100 ma ona tupu tausaga na valoia e Nafanua. Lea na tali e Malietoa Sapapalii ia le Talalelei. Mai le 1830 i le 1962, ni outou tuaa ma ni o matou matua faavae Samoa. O le a le mea na fai e o tatou matua? Faavae i le Atua Samoa. A silasila i ai i le faasologa mai o le tatou faigamalo, e i ai le matou talitonuga, ma le maua talitonuga, matou te le iloa pe tou te ai, taliaina pe leai. Ina ua fai le Malo Tutoatasi Samoa, ma fai lona faavae, faavae i le Atua Samoa, le gata i le faavae i le Atua Samoa, a o ana tu ma aganuu. O lona uiga, o le faaipoipoga a le faakerisiano po o le faalelotu ma le aganuu, faamautuina le sefio ma le i ai le faavae lea. Tulai mai le faamasinoga, le a foi, le Tulafono lea. O lea ua fai mai le Tulafono, o le a le toe taulia lau monotaga faalelotu e avea ai oe ma sui tauva, ae na o lau tautua faa, po o le monotaga faalenuu, o le a mafai ai ona e alu i le faiga palota. I le maua talitonuga mauava, e le gata ona aafia le aiatatau a i tatou lea po o ai lava e fia alu i le palota, lea sa tatala i lalo o le o le o le o le o le Tulafono, a e tautua faalelotu pe tautua faale faale faaleaganuu, e te mafai ona e alu. Lea sa i ai le freedom. A ua maua manatu, ua aiaina le aiatatau a le o lo o fuafua e alu i le palota. Ona o le a? O le teuteuga ua aveese ai le tautua faalelotu. Se mea faigofie po o se mea talia afai e tofia o tatou taitai ae fai lana tautua ma lana monotaga faalenuu. A alu atu la i tua i le nuu a o la e fai mea o monotaga faalelotu. O le a so outou finagalo? E pau lava le tala, aua le faia. Leaga e le taua, e le o faatauaina i totonu o le Tulafono lea e filifili ai au. A o le sui usufono, o le sui usufono a le itumalo, o le sui usufono o le nuu. Ioe. O le mafuaaga lea. E le gata i le aiatatau ua taofia ona o le mataupu lea ua aveeseina ai le tautua faalelotu, a o le mea ua uma ona tuu i totonu o le Faavae, o le tautua faalelotu ma le tautua faaleaganuu, ua tasi. E le mafai, e le mafai ona tatou tuueseeseina le lua lea. There are two main pillars pe a faapalagina i le olaga faa-Samoa, i le tulaga faatautua faalenuu, tautua faalelotu. O le tasi vaega e sili ona ma tetee ai, a fuafua i le monotaga faalenuu, e eseese nuu. I nuu o lo o fai nuu ai au ia, e lua, i le tau atua, e laki pe a fai se monotaga faamatai i se tausaga. Na tou te silafia outou matai, a tatou o i fono a le nuu, tou te i ai. E le faapea tatou te o atu loa faapea mai ia e o lo o faia le nuu, totogi mai lau monotaga o le masina lenei. Leai. Leai se mea faapena. Tele o nuu e leai ni monotaga. O le a la le monotaga faaleaganuu lea e faasino i ai le mea lea? E le se mea. Ae a leai ni galuega faalelotu o le fausia o le falesa, fausia o le fale o le faifeau, o le peleti o le faifeau, e le se mea. O le mea lea ua ma manatu ai, talofa e, ma te le taliaina. Ona o le two pillars lea o le olaga faa-Samoa, o le tautua faalelotu, tautua faaleaganuu, ua fusia ai tatou. E le mafai, i lou talitonuga, atonu e ese ni talitonuga o nisi na faia le mea lea, ae i le maua talitonuga, e le mafai ona e tuueseeseina le lua lea. Leaga foi o lea e fai mai le Faavae, e le gata i le Faavae i le tu ma aganuu faa-Samoa, a o le tu faa-Kerisiano. Ae faafefea ona e tautua le Atua i le faa-Kerisiano? O le tatou talitonuga faa-Samoa, fai lau peleti o le faifeau, tausi le faifeau, fai le lotu, fai le falesa e alu e ave i ai lau tautua faa taulaga tautupe, tausia mea uma na. Ioe. Pe o itu, o itu matilatila ia na mafua ai ona ma manatu ma ua uma na faaali o ma manatu i le Komiti. Ia, a i ai lava le ma talitonuga, e ma te see mai loa i le mea tau o le petition. O se tetee tusitusia, lea na outou te silafia, tele foi petition ua fai ma ave i le Malo. La e faatulaga mai faatulafono. E le o se ma tetee la i le Malo. Leai. A o ma ou te faaali atu ma le agaga faaaloalo. O le ma sao lea, faatupu manatu i taitai, faamolemole le mafai ona tuueseina le soifuaga faatautua lotu o Samoa ma le soifuaga i tu ma aganuu o Samoa. A fea? A feiloai foi le nuu pe fai se, so o se mea lava tatou i ai. E uma loa ona fai se mea, muamua lava le faaaloaloga i le faifeau. O le laga lea o tatou masani. A o le a faapefea ona aveese i totonu o le tautua faaleaganuu ma le, ma le, ma le tulaga faa-Samoa? Ua faaipoipo mea ia e lua. Mafuaaga ia na ala ai ona ae se manatu ia maua. Faatulou ia au, a tapena le petition, ma taamilo loa i Upolu, ona ua vave le taimi, na o Upolu na taamilo. Tele o nuu mai ai Aleipata se i tau lava i Falelatai, le itu la ma sau ai lava sau tau i Apia ma i E 1300 tagata na mafai ona saina. Ona matou talanoa loa lea maua, o le mataupu lenei e fitoitonu i le soifuaga faakerisiano. Se i taoa, se i tatapa se finagalo o taitai o Ekalesia. Aua a silasila i ai outou, EFKS, Metotisi, Katoliko. Faamaumauga a le Ofisa o Faamaumauga, e sili atu i le 60 po o le 70% po o le 80% o le atunuu e o e tapuai i lotu nei. Afai la e 180, 190 afe le population, pe latalata i le 100 ma tupu afe ia followers po o tagata o lo o tapuai i Ekalesia nei e tolu. Na mafua ai ona matapa se finagalo taitai o Ekalesia, EFKS, Metotisi, Katoliko. Mo lo outou silafia, talia fiafia e taitai o Ekalesia. O le mea na tupu, faasaini mai. O Failautusi Aoao o le EFKS, Failautusi Aoao o le Metotisi. Ua ma manatu, afai la o tagata ia e lolotu i tapuaiga nei pe maua le 80, 90 afe, saini le taitai, o i ina foi e faaali mai ai le lagolagoina le mamau. Ia, ma omai loa fai le petition ua uma, 1300, taulamua ai taitai o Ekalesia, ia ma maua sa fai ma vae ma lima e faatinoina le galuega lenei Tupu. E tusa ma Tulafono faataatia e le tatou Malo i auala o mea nei o petition, e tatau ona ave e se faipule i totonu. Se taimi ona saunoa lea, o i la lea toa maua ai loa le avanoa matou te feiloai ai. Lau. Tele foi nisi faipule sa matou talatalanoa i ai. Ia, vaai atu la, atonu e le taliaina le ma savali. Ia, o le aiatatau lava a le tagata ia. Ia, ona ma o loa lea talanoa i le Clerk o le Legislative, e aumai le mea o le procedure e fai ai le petition ma faauma le petition. Aumai e tiatia le petition. Na vaega atoa. Ia, ma aumai loa, ma aumai loa sauni. Ia, saunoa mai le ma ai se faipule tauaoina le lua petition. Mafuaaga lea toa silafia ai loa e laua le mataupu. Ia, atonu ai le alofa o le alii faipule ua alu le vaiaso ma taamilo atu i le faasaini. E le faigofie lenei mea, e fai toalua lava lenei galuega. Ona o le a? O le maua lava talitonuga ua aafia i aiatatau o lo o fia ola. Ia. Faatumu uma pepa, malie le afioga ia Lalo. Ia, o le faamuamua, ua ave uma i le Ofisa o le Legislative. Lea la sa faatulaga ai, e ave le petition i totonu i le fono muamua le 28 o Mati. Peitai ane ua toe logo mai matou, ua toe tolopa ia le avega o le petition ona e i ai Tulafono o lo o fia faamuamua, e ave ai le faamuamua a le Malo. Lea e i ai nei Tulafono ia e tolu ia ua tatou outou silasila nei i ai. Ma le faamoemoe, e ave le matou, lenei petition i le fono lea na uma atu nei, ia lea ua outou faafofoga i ai i le iuga. Le aso la, ia, pei o le agaga lena ia malamalama pe na mafua i se a. Ae o le a tuu atu le avanoa i le Afioga ia Laauli te i ua umi se faamatalaga i le matafaioi ma le galuega fita sa ia taumafai ai ina ia avatu ia le petition lea sa faauluulu i ai taitai o Ekalesia, ia maua i tonu ia ma le 1300 o e na saini, ia faatasi ai ma e sa o e o lo o lolotu e pei ona saini, aua o le mea nei a saini lava taitai, e tatau foi ona i ai le latou lagolago. Ia ma lou faaaloalo lava o le a tuu atu le avanoa i le Afioga ina ne i umi, ia ae manuia lenei aso. Malo, faafetai. Masalo o lena ua saunoa atu le Afioga ia Papalii Moala, o lea foi e faavailolo le Afioga ia Uava o laua tonu e fitoitonu i ai le mataupu lenei. Ma e le toe oo foi la sou leo i le tulaga lautele, o lea ua uma ona faamalamalama atu lo la finagalo faaalia na mafua ai ona tapena le faamoemoe lenei o le petition. O le oo atu o tamalii nei po o matai foi o le atunuu, faaali atu lo la finagalo, ia pe mafai ona ou tauaveina le petition i totonu o le Palemene i tulaga o masani, o masani le Maota. Ia, na ou manatu lea ma le agaga faaaloalo ona e faapea foi se lagona sa i ai foi i talanoaga o le mataupu lenei. Ia, ua ou ioe i ai, ia, le afaina o lea o le a ou taumafai e faaleo le avega o le finagalo. Ma sa ou vaai foi ua fai si toatele e pei ona faamatalatala atu e Papalii le taualumaga o e ua saini, ia, ma le mamalu o le atunuu o lo o aafia. Na ou fautuaina lea, i ala o mea, tau pea ona uia tulaga o faatonutonu folau ai mea nei o petition e agai pea i tai i le Ofisa o le Fono, ia ae fai mai ua uma ona tapa. Ma i lalo o le Tulafono Tumau 57, ia o lo o i ai uma aiaiga i le auala ma le process e faaui ai mataupu faapenei o le tuuina atu o talosaga faapenei i le Palemene. Ia sa logoina foi la au e le Ofisa o le Fono ma tau mai o lea ua aumaia le ioega aloaia a le Afioga ia Papalii ma le Afioga ia Uava, o au o lea o le a ou table ina le petition i le Palemene. Ma ua ou tapena loa i ai. E le saini ai au, ia e saini laua, ae faatulaga loa i lalo o polokalame o le Fono, Q paper of the day, i lalo o le order paper o le aso. Na logoina mai la sa tatau ona table i le aso 28 o Mati. Sa tapena foi i ina o i ina foi e tatau ona table ai le, le petition. Peitai ua toe logo mai ua toe tolopo. Ia ae toe tuu la i le tatou fono lea na uma nei. Ia ae te i loa ua, ua logoina mai au, ina ua aso 27, aso 27 ae tapa mai loa au e Papalii e i ai le tusi lea ua aumai, e faaali mai ai finagalo la ia o le Ofisa o le Fono. Na masalo lena ua faaoo atu ia outou. Ia, e faitau ifo pea ma outou malamalama i le tulaga o tapenaga ua aumai. Ae ia te au ma lou lagona vaivai, ia, o ala ia o mea na tapena. E leai lava se mea e tasi e le i faapea na solia, po o se mea na faapea na tapena le atoatoa. Na matou avea le petition i luma o le auala sili ona talafeagai e table ai i totonu o le Maota Fono. Peitai, ia o le pulea aloaia o le avea o mataupu i totonu, i lalo lava o le Ofisa o le Fono ma le Fofoga Fetalai. Ia, peitai ua matau, ia ua le sau i le aso lea. Ua le aumaia le petition pei o le mea sa tatau ona matou, ua uma foi ona fai talanoaga, ae ua tuu mai faapaganoa faapea o la ua i lalo o faamaumauga a le Komiti. O lea ua ave le petition, ave i lalo e lipoti i lalo o faamaumauga a le Komiti, ia tau o se mea e tau na tali ane ai le tautiga o le Afioga ia Papalii ma Uava. Ia, e le i nofo lelei lou mafaufau ona faafefea ona avatu le talosaga aloaia tusitusia. Ua ou vaai foi au e le mama e o lo o saini ai. Ia, na ou nofonofo lava lea ua ou mafaufau po o le a le isi step o le a fai ina ne i laaloa lou manatu ou te alu atu e faatauanau le Ofisa o le Fono ia po o le Fofoga Fetalai, o laua tonu ia e agai i ai le faamoemoe. Ia ua ou manatu, e le tatau ona gata i i, e tatau pea ona fai lou leo i totonu o le Palemene. Ma le mafuaaga lena na ala ai ona ou faaleoa le mataupu, pe aisea se mafuaaga manino, o le mafuaaga ua ala ai ona le faataunuua. Ia lea la ua ou folasia, ia ae tulai mai, na outou faasilasila i ai, na outou vaavaai i ai, e avatu le mataupu, ia e tetee mai le Taitaifono na te le i maua se petition. Ia, ua ou musu e fai se faafinauga o lea i faamaumauga. Leaga a fai faafinauga i totonu, ia, ou te le iloa po o fea e iu i ai. Ou te le solomuli foi pe ana faapea e fai lava le finauga. Ae pei ua faauiga le aumaiga o le tusi lea na aumai ia le Afioga ia Papalii. E pei e faauiga foi lea ua le talia le petition na ave i totonu, e le i i ai ni mafuaaga o tusia mai ai na e tou te silasila i le tusi. Ae na ona faapea mai ua amanaia le petition, ona ave lea i lalo i faamaumauga a le Komiti. A o le table ina, ua le mafai ona table, o le mafuaaga lena na ala ai ona ou faaleoa le mafuaaga ina ia malamalama. O le upu foi lea na saunoa i ai le Taitaifono na te le silafia, ia, o lea ou te fai atu, faitau outou i faamaumauga na ua avatu. O lena e maioio ai le faaiuga a le Komiti e tuu le petition lea i lalo o iugafono a le Komiti. Ioe, e pei e tele. Ia, na ou musu lava la e faataumatatao, ua ou ava foi ne i te i foi ua vevesi le fono. Ae na ou manatu o taeao faapenei, e tatau ona faamalamalama leaga e le tatau ona tuupananoa. Leaga o lea ua ou matau, ua alu upu lea, o au le fault o le mea lea ua tupu. Fai mai ua ou le follow i procedures, ua ou le faia le auala, ua galo ia te au le petition. Ia, e 10 tausaga o ou Fofoga Fetalai, e leai se iota o le Tulafono Tumau e le i oo i ai si ou suesue i mea uma. Aemaise ai o se talosaga na aumai e tamalii o le atunuu, ia ma se talosaga lea ou te vaai i faauluuluga o Ekalesia, e faapefea ona galo ia te au se mea faapenei? Leai, ou te leai atu Samoa ma lau faafofoga, faapea foi outou le Tusitala, e le i galo. O le petition lava ua le tuua i luga o le Q paper o le aso sa tatau ona i ai. Ae ua manatu e faamalamalama si a matou pitolau, ia ma le tautiga o tamalii nei na mafua ai ona fai le petition. O le itu lea i le taua o le mea lea o le monotaga, ia na ua saunoa atu ia Papalii. E tuga, le ala foi lena o lou taumafai atu au ia. E le talafeagai, so o se matai Samoa, lua lava monotaga faalelotu faalenuu uma. A o le ala o le mea lea ua tatou i ai, na o tatou lauvivilu, lauvivilu, Samoa e faavae i le Atua. Ae a taunuu mai le tagata o le a sau i tiafau, ae fai mai, aua ne i fai ni au mea faalelotu, ae fai na o au mea faalenuu. O le a le ituaiga faipule e i ai lea tagata faapea? Tulou Samoa ma le faafofoga foi, aemaise i latou o lo o tauavamea o le tofi. E tatau ona e sau ma lou atoatoa, ae alu atu i le nuu e te alu i le lotu. Ae alu atu i le nuu e fai lau monotaga faalelotu. Atinae, lafoga a tama, mea faapena. O le ala lena ua le manofonofo ua valaau mai foi ia Papalii ma Uava, e tatau ona tatou faamalamalama le mataupu i le atunuu. Ma ave folasaga, sa tatou ia uma ala o mea i le faatulagaga o le petition e ave i le Maota. Ia, e tautala foi ma le faaaloalo, ia, paga lea ua pei ua utia i le vaiava vaeane le mamalu o le Ofisa o le Fono, o ai o le a tuuai i ai le mea lea. They just follow instructions i lau lea matau. Ae sa tatau lava ia ona faatino le petitions. Ae ia o luga la lena o le vai lea foi ua maua foi ua saunoa le Taitai o le atunuu, ia, na o le ta nofonofo lava ma ta vaai. Tuuai mai le leaga, lau mai ua le atoatoa le galuega, o le vaivai o le faatauvaa, mea faapena. Ia, o le a le faataumatatao, ae o le agaga o le aso lenei, faamalamalama ua uma ona ou uia uma auala e ave ai le mataupu i auala faletulafono. Ua uma foi ona tapena le afioga ia Papalii ma Uava. Mea uma na ua i outou luma, o le tapenaga lena na fai. O le malamalamaaga lena mo le silafia e le outou lau faasalalau, ia aemaise foi le tapuai mai o si o tatou atunuu i tafa e fia o le kelope ma le lalolagi. O le auga lena o le faamoemoe, o le taumafai atu, maua se tatou laolao. Ia se i avatu le matou pitolaau, ina ne i te i ua toso, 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 ia faapea ua matou faatamala i sainigalima a taitai o le Ekalesia uma, le afioga i le Akeepikopo Matailiga, Matailiga faapea foi le Failautusi Aoao o le EFKS ma le Failautusi Aoao o le Metotisi, Ina i mea ane ua faapea mai ua ou vale tuulima latou sainigalima na aumai. E leai, faamalulu atu, ia e le sopo le pule ao i le pule po o le faamoemoe o le Ofisa o le Fono aemaise foi le Fofoga Fetalai, o latou na e tuua mea i totonu mo le aso. O le ala foi lea na ou le manofonofo ai, ae fai lou leo, fesiligia po o fea ua ave i ai mataupu. Ia ma lou agaga faaaloalo. Malo kai ona o se tetee malo nisi tulaga e ai a tatou ola mai tusa ma Tulafono. Ia o se vaivaiga lena. Faamalulu atu Samoa, o le a so outou faafofogaaga i se matou faamatalaga, ia aua ne i paopapa i outou finagalo. Avea o matou leo e taumafai e aoga lenei mataupu taulagalaga, ia aua tupulaga lalovaoa lea e soifua mai. Ae ou te talitonu lenei avanoa, ia tuu atu ia a i ai ni nai fesili, ia o matou talia atua, ia afai foi ua leai, ia e i ai foi nai toatuamia o le afiafi. Ia ma le faaaloalo lava.